Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim sei kit diu chu ahile boi, Pathen in apha ding joh a eigonpeh lhon hinte, kiti Go Kipgen in asut ahin, lungset umtah thusim, love story ahi. Thusim a khumin le mi min kimang ho hi ahung kisem thou ahijin, akibahpi ho ahilouleh akibang ana um khah le in hetthem diuvin temna kahin nei masa e. Thusim achaichan hin ngai dingin kahin tem uve. Thusim chu ana ngai pan tau hite. Achesa kum phabep masanga chun Manipur sahlam sanga um Kangpokpi khopi a gollhang chapang kum 18 bep Goulen kiti khat ana umin, sopi pasal khat le numei khat anei jin ama chu alhum pen ahi. Ama chu chapang seingai tah le akho aveng mi ho dinga homtho umtah mi khat ana hin. Goulen in athemjilna a pol 12 ahin jo chun theology sim ana nomin, ahin a inkoten secular lama athemjil ban ajomna lai ding adei jeh un, anu le apa le a inkote dei bang joh a chun aumin, alekha sim ban jom dingin apute chenna Tuibong ahin jon tan ahi. Apute in a apansa a college kai ahin, apute din jong kithang-atpi aum lheh jengin, chapang cha ahi vangin Goulen in tehse le meithai chaga ho angailun, phat ong anei kom le tehse ho koma kholai ana lengin, nehthei ajat jat ana chohpeh jin, hitichun tehse hon jong angailu uvin phatthei ana boh jiuvin ahi. Apute chun Goulen toh akivop thei ding nungah gollhang ana neilou lai u ahin, ahin aveng uva gol phatah khat Lenboi kitipa chu ahin kihetpi tan, kingailu tah in ahung kivop jing lhon tan. College jong kaikhom lhon ahin, hiche phat laitah a chun aveng uva Kimi kiti nungah chapang sinthei umtah khat ana umin, themna lama jong pol 11 sim lai ahin, Kimi in Goulen chu ana ngailu lheh in, akimanchah dan ho le amihina chun alunglai ana koi kha ten tan. Kimi in Goulen chu aguhthim cha in ana lungset lheh jengin, ahivangin alungsetna thu ana seidoh pon, alungthim in vang ana polal lheh jengin, alangkhat a Goulen in imacha ana hepha pon, Kimi chun loi phapen khat banga anei dan in ana gelin ahi. Houin khat a kaikhom ahi jeh un, houin kaipen ho a Goulen toh kijon chet touna masanga chun Kimi le aloi ho ana tou jiuvin, guhthim chan Goulen umchan chu Kimi in ana ve jin, jingkah devotion ache teng u jongle ana ngahdoh jin angailu lheh jengin, Kimi te chu akham khama sum le pai nei le gou lama olmo lou te ahiuvin, Goulen te vang chun nikho tha hung kivah ahiuvin, Christmas le New Year ho a jong Kimi in gift hoi tahtah, jacket, kengkoh le adang dang ana pe jin, ahivangin Goulen in thil mantam tahtah ana pe jou ji pon, apeh thei sun chu greeting cards, pahcha ti ho ana hi ji hamham jin, hijeh chun ana kiphalam ji lheh in, kum ahung che jingin Goulen in jong BA ahin jou tan, Kimi in jong pol 12 ahin jou tan, ama in tahtah ahilou jeh chun Goulen in ngai lheh jongle apute in chu adalhah a, amaho khu Kangpokpi chu ahin jot tei angai tan ahi. Hijeh chun Goulen che dinga akisah laijin Kimi jong alunghal pan tan, en jeng jong ana nom tapon. Nikhat hi Kimi jong aloi ho toh Goulen koma ahung kholai leng un ahile, Goulen toh aloipa Lenboi bou chu ana um lhonin, von ana sop lhonin, aloi ho amu lhon chun ajahcha lheh jeng lhonin, akisip choh choh jeng lhonin, Kimi le aloi hon ahetthem jeh un, tot tokop min hitobang gollhang fel ho hiba ahi tulai a alak a chu, atiuvin akitot tho uvin, hiche ni chun Kimi in Goulen koma alungsetna thu jouse ana sei tan ahi. Aumdan chu Goulen in jong Kimi chu aguhthim cha ana lungset hi dan ahin, mi khoa um kihi a, tia kiphalam mana lungset thu kiti mong mong chu ana sei kha lou hi dan ahi. Chutia Kimi in alungset chu ahetdoh phat in Goulen jong vahing kilhaso bangin alunggel akipah lheh jengin, nasatah in Kimi chu alungset tan, akingai paipai lhon tan ahi. Wow. Amani ahung kingaidoh lhon le Goulen a in lama ache phat ahung hitan, akilungsetna lhon asang dehset tan. Ache ding ni jan chun Goulen aloi ho le Kimi loi hon farewell amangun, guitar tumpumin la asauvin, leitol a lamkol abolun, akilhalal lheh jeng uvin. Goulen le Kimi chu lamkol lailunga alamsah un, thanom tah in ana lam lhonin, chomlou kah in jan nidan 11 ana hitan. Kikhen ding chu hahsa ana sa lheh jeng un. Chuin kingai tah in, mangpha, good night ana kithot uvin akikhen tauvin, ajing jingkah matah in Goulen jong akithouvin Kimi dinga gift apeh dia guhthim cha ana kigon. Numei Saipikhup chu achoijin Kimi te in lam ana jonin, lhahnan Kimi apetan, hitin aseijin, kalungset Kimi, kei lah chelou thei kahi tapon. Ikimuto kit kah a ikilungsetna khaogui alhou jing nading le ikingaina athon mai hilouva nikhat ngei le suhbulhit ahi nadingin hiche thilpeh hi kamel a nana mu jing dingin kape e, tin apetan ahi. Hiche hi nang le kei kah a ikiguijopna atopna a dinga hilouvin ahoibe jing johna ding hihen, atin. Kimi in jong kipah tah in ana kisanin pon chu asimchah bah in, kakipah e heu, nasei jouse chu guilhung tehen, atin. A room a almirah a alhep hoiselin akoitup chet tan. Kimi nu le pa in jong achanu lhon a kona Goulen ana hetchet set lhon ahijeh in angailu lhonin, chapa khat bangin ana bol lhonin. Kimi nu le pan Goulen chu tupapa dingin jong ana phatsah mama lhon tan. Hiche ni jingkah a chun kailhang a bongsa achon ana nehpiuvin Kimi pa in taona phatecha ana manpeh in, chujouvin kilhalal tah in Goulen chu aloipa Lenboi toh Kimi toh bus parking a khut kitohto in Goulen alailha in, akilha kangpen umtalouvin adingden tauvin, bus kipatdoh phat ahitan, driver pan horn thum vei jen ti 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 tin ahin meh tan ahile, ana na in ana damsel tan akititouvin, amit uva mitlhi twi banga longliuvin akikah tauvin ahi. Kimi in Goulen bag sunga chun lekha envelope khat ana hetlutpeh in, seivang ana seidohpeh pon. Lenboi in jong golpa, tahmel in kimu hih jongleu hen phone a kijamat jing u hitin, ikipanau, ilhasetnau, thil ijakai kihetsah to jing u hitin, taona in kikanmat jing nau hite o, atin ahi. Chuin Goulen jong bus a akaldoh in, a seat a atoulha in, taona akiman le bus kipatdoh akitoh tan, amen ahin tile aloi teni chu amut phat tapon ahi. Alangkhat a Kimi le Lenboi chun bye bye ana bol chim thei tapon, bus aman kei chun abol jing lhonin, chuin amani jong a in cheh alhung lhon tan. Nilhah geijin Kimi chu alupna toh kikhen tapon, Goulen ngainan adamlou sangin dammo jo tan. Nilhah an jong ane nom tapon, alangkhat a bus a tou Goulen chu dah jong dahdoh nom talouvin Kimi angai val jeh chun anang chet jing tan ahi. Akikhen diu jana la asah uva lamkol abol u chule alailunga Kimi toh ana lamkhom lhon chu alungmit in amang thei tapon, lunghel chu na asa deh lheh in, phat chomkhat jouvin Goulen jong achenna kho le a in alhung tan ahile, anu le apan ana kipapi behseh lhonin ahcha lentah khat ana vailhun lhon tan. Ahin Goulen in alungin Kimi bou agel gel jeng tan, sun le jan in apao theilou bang liuvin amo jeng jung jeng tan. Anu le apan alunggel ahetpi lhon lou jeh chun adammo ahisah lhonin KCH hospital a apui lhon tan ahile, doctor hon dammona imacha neipoi, atha lhahsam val jeh in chomkhat um un lang drip khai utin, chujou tengle adu lamtah ahonpi lhonin lang nehsah leu chun hung phatante atiuvin, hiti chun abol tauvin ahile, ajingin ahung hatdoh tan ahi. In ahung kile phat un Goulen in avon ho akholen a lekha kilhep tup sel khat amun. Ahondoh avet le Kimi a kona lekhathot khat, Kimi single photo khat le sum 3000 ana umin, lekha a chun hiti hin ana kisunin, Heu Gou, mo le lhangin ijat in eikhen lhon hen lang, Tahsa mun chom chet um jongle hen, kalungthim in jing niso namu jing bangin nang kom cha aum jinge. Thina neikhen lhon tilouvin leiset chunga haina hu nei mihem ijat in khen ding eigo lhon jongle, nanga dinga pangdet jing kahi. Nikhat le keipuiya nahung ding kinem tah in kangah jinge. Chule lhomcha hijongle hiche sum a hin, henu le hepa chule heu teni khatvei cha hijongle kei min in metui ana mepi o, nalungset keima Kimi, atin hiche thu asimdoh a chun Goulen chu vitamin kipe abang jengin, akichomin anu le apa achomin, Kimi toh akingaidan thu jouse chu aseipeh tan, Kimi lim jong chu avetsah lhon tan ahi. A u teni jong avetsah in ahile adei thei lheh jeng un, atah a mu khalou lai u ahivangin alungset lheh tauvin, anu le apan jong aphatsah lhon in alungthim lhon a, itile mou donga che ding akihi tade o, tin agel pan lhon tan. Goulen le aloi teni jong phone call akibol jiuvin, khatvei kom le conference call a akihou jiuvin, cholha lah in akinui jiuvin, akipah lheh jiuvin, Kimi in alunggel a agolhangpa Songlal lheh jin, mun chom cheh a um tah jeh un seithei lou helin ngaidang hin nei kha le, tin adipdap jen jun in. Ahin phone call a akihou ji teng ule akinepna alen diu diu jin alungmong lheh jin. Lhani jouvin Goulen in sim dinga ana tup jing theology chu asim pat tah dingin, a inkote toh akinopto tauvin, college le flight ticket asuhto uvin akigongto sel tauvin ahi. Gamchom a che dinga kigo ahitah jeh u chun alhom pen a kum 5 beh hung umden ding ahitan. Hiche masang chun apute kholam khatvei beh phah kit anom lheh jengin, ahin mun gamla ahi jeh chun aphavahchal thei tapon, achena ding ni la anai tultul tan, Goulen chu ati alu athah jeng tan. Jan jong imu theilou jen in Kimi le aloipa amu nom behseh jeh chun agel gel jeng tan. Akhohna lut lut in aphone chu ahung se kit tan ahile, aloi teni toh akihou mat thei kit lhon tapon. Achena ding ni jan chun ading jongle ding thim thei talou, atou jongle, alup jongle um thim thei talouvin aum tan, aloi teni angai toh, aphone set toh akapao leu tan. Hiche laitah a chu a upa in Manipur government noiya tohmun khat ahin kimu ahi toh lhon a, kipana maicham le Goulen dinga maicham sem akop un, houbung lamkai ho jong akou un, amahon tilkhouna anei jun taona jong amanpi uvin. Hiche jan chun Goulen in lekhathot khat ajih in anu akoi tupsah in, Henu, kaloipan khatvei beh eiho in ahung chutlutna dinga tepna kanei ahin, kei um pet in la ahung jou tapon. Jing le thai hihen iti ni hijongle ahung phat phat le ana pen, ati tan ahi. Ajinga che phat ahi phat in bus parking lam ajon tauvin, nangchan in bus a atoudoh kit tan, anu le apan airport chan athah lhon in Goulen in ajotna mun Kerala alhung tan. College ahung lut in hostel room nomtah khat a aumsah tauvin ahi. Phat ache jingin Pathen henga atao jing pumin Bible College a lunglut tah in aumin semester aban neitah in ahin sim jing tan. College a chu phone choi phal ahilou jeh in anu le apate ahoupi nom hon lecturer ho ahilouleh staff ho khat penpen a kona ahoupi jiu ahin. Alangkhat a aloipa Lenboi le anunga anu Kimi in phat sottah kihou lou hela aum chu nopmo asa leh lhon in phone la akoldoh jou ngal lhon pon. Hitichun Goulen te in lama kholjin dingin ahung kisa lhon tan ahi. Ahung kipatdoh ngal lhon in Kangpokpi hin jon lhon tan. Address kitup tah a ana kidoh to masat lou jeh uvin, boulou gel in ahung holdoh lhon tan. In mun ahung lhun in anu le apa koma akiseidoh lhon in ahile, kipah tah in ana sang uvin, Goulen nu le pa a kona loipa lhon kimanchah dan athuchen chu ahet lhon phat in, pa la akipapi lhon in, thom la athom hao lhon in, nui ding le ka ding amah lhon in, Goulen nu le pa chule a u teni in jong Kimi chu angailu lheh jeng un, achanu, anaonu u khat bangin ahom tho tauvin. Chule Lenboi chu achapa u Goulen tabang chun angailu uvin ahom tho lheh uvin. Nini um jou lhon in kile ding ahung kisa lhon tan. Goulen nu in bus parking chan aga thah in, bus aga kaldoh chat lhon le Goulen aga thah ni chu ageldoh in anu chu parking lai tah a chun akap lha tan ahi. Chuin Lenboi le Kimi jong ahung kumlha kit lhonin alhem lhonin amani jong akap den jeng lhon tan. Phat chomkhat a chuti kajou uvin, Goulen nu in Goulen lekha toh chu ahin geldoh in agana gangin in lama alhai jel in ahile, khaten in jong ana ngah lhonin, bus la kipatdoh tan, eina ngah lhonin, ati jeh chun ipi thu bep ahi tadem tia lunggim tah in angahdoh lhonin, bus abana pa joh a angah son kit tauvin ahi. Goulen nu ahung lhun phat in letter chu akhut a ahin choi jin Goulen loi teni chu ape tan ahile, khaten in jong agana gangin alham lha lhonin asimun, hitin ana kijih in, imatia kahinna banga kangailut kagolpa Lenboi, tunin keiman kana tup jing theology chu simpan ta dinga pheiphung kana songdoh tan. Kachedoh masanga khatvei beh hung ding kana tup lheh e. Ahin lam chom choma boina ho jeh in kana hung jou tapon. Chule kache kon jengin jong phone beh a jong kana houpi thei poi. Ijakai chunga nei hetthemna kahin thum e golpa. Chule kangaitah Kimi in jong lhau lhasetna a ana lah lou teina dingin ana hilthem tei jin. Pathen in pha eisah peh uleh katup hi kamolso tei ding ahi. Hiche nikho teng chule thon louva Kimi puija hung tei ding kahiuve. Lunglhahna dingin, jet le vei a ijat nalhepna toh jongle, alungset pen nagolpa a dinga pangdet jing dingin hiche kakamsung soh hi alungthim a eina khumpi teitei jin. Damsel cheh u hite, Pathen in phatthei eiboh cheh tauhen, nagolpa Goulen atin. Hiche asimdoh u chun Kimi jong alung adam hoi hoi jengin, mitlhi val tentun nu chu kipah tah in ahung nuilha tan, anu chu akoi jin achop tan. Chule Lenboi jong alung oi lheh tan, anu chu chibai aboh in, Henu, kaloipa toh gamla tah a kikhen in um jongleu, lung olmo hih beh hite, nikhat le asim hin jouvin tin, kipah tah a golvah ibol teitei diu ahi tin alhamon in ahi. Alangkhat a anu jong chun achapa kamsung soh le Lenboi a kona lhamonna thu aja chun akipah lheh jengin, alhitheh atangna ana in, hitichun parking a pat chun akilhadoh in CCpur lama hin jon kit lhon tan. Kum le lha ahung che jingin ahile hetman louvin kum 4 le akim val ana che tan. Phat sotpi Kimi nu le pa in Goulen mel amu talou, a-o jong ja talou, athilgon jeh chun aheimil diudiu lhon tan. Hiche phat laitah a chun nilhah khat hi Kimi pa sopinu te kholai lengin ahungun, aumdan chu moudonga hung u hidan ahitan. Achapau chu Indian Army pang ahi jeh chun anu le apa ten jong akithangatpi uvin. Kimi nu le pa in jong achanu lhon makhu ding agelpeh lhon tan. Ituteu jong hia abol ding mong u ahung bol u ahi. Chule ichanun jong nomsa jo tei nante, tin ana phalpeh lhon tan ahi. Jingkah khat ana neh lai chun anu le apa ten akithulhot nau chu Kimi ana seipeh lhon tan. Boi, nanu le napa keinin nasen natoiya pat a gimna le dana chule nopna jousea kahin khoukhah lhon a, pheilen banlen kahin sonung lhon a jong nang ding kagelpeh lhon in, sannom da hih beh in, ati lhon tan. Chuin Kimi jong an neh ban jom thei talouvin, alhi toh anaptui toh ame tan. Chule apa thu lah anel ngam sam pon, akap lha jeng tan, akap um in, Henu, hepa, keima deilhen jong neokhat beh neina dohpeh lhon hile katin nalom e. Nachanu lhon keima koi toh kana kingai ahi jong neina hetpeh sa lhon hilou ham, tin aseijin. Chuin, ahin, nacha lhon kahi, nathu thu lhon kahi. Tuni chana nangni thu chengkhat cha jong hin palkeh lou kahi. Pal jong palkeh ponge. Nangni lungnatna theija kaseidoh, kasahdoh aum khah le nei ngaidam jo lhon in, atin naosen bangin akap lha jeng tan ahi. Chuin a insung pumpiuvin amitlhi hul pen umlouvin, an aneh ban jom thei pen um tapouvin, Kimi in jong an aneh vava in a room a alut in, aganna thei pen in Lenboi phone call abol in asei tan ahi. Lenboi jong alungna lheh jengin van lang aven hatah in akikao jeng tan. Hinlah anu le apa te thu chu la anel ngam sam lhon pon, alona jeh la ahe lhon tapon. Chule agolpa lhon Goulen houpina ding contact la amu jou lhon pon. Amo kaka jeng lhon tan, Kimi, nite in cha om puma thum vei ahung vaikon joun. Man le amol atuh un, gollhah le golvah na ding nikho ana tep tauvin ahi. Hiche laitah chun Goulen jong a theology sim course BD chu hin jouvin in lama thanom tah in ahung kile tai. Chule hiche laitah chun India pumpia mission lenpen loi khat in worker thah lahna dingin application ana hon laitah u ahi jeh chun application chu ana lha ngal in interview jong ana touvin. Chule vangphat um tah in hiche mission chun ahin deilhen tauvin. Alha khat na jouva joining report bol dingin ahung um tan ahi. Chujongle apute in lama kholai galen kal a nga la lhen akigoin ache jeng tan. Hitichun ahung kipatdoh in agolpa le agolnu dingin gift khat cheh, waistcoat khat le khamtang ponve khat ahin pon ahung tan. Phone call cha a jong agolte ni ahoupi lou ahin, surprise tah a khu akom lhon gachop lut ding ati ahin. Vai an neh jouva hung kipatdoh hin Imphal a pat a ahung touna CCpur bus chu Lamka ahung sedan tan. Goulen jong aloi teni amu nom toh ahile atou, adin, akumlha, akaltou, api phamat jeng tan, gari dang mat jeng ding la phat chomcha bou lut ding ahi, ana ngah ta diuvin, tia akingahsah u ahi jeh chun angah hamham uvin. Ajo jonan gari sem ho chu ahin sem hu kit in, thao mat dehduh pumin ahin sem chai in ahung kipat kit tauvin. Tuibong a ahung lhun le kho ana jing man tan. Apute in a bag asep lhan chomcha khat apute apite toh chibai akibol un. Akihoulim jouvun ancha jong neman lou jen in Lenboi kom adal pai jeng tan ahi. Api in asei jin, Boi, an beh hi kine tong o, atin ahile Goulen in, Hepi, kagil akil hih lai je, en jo jep le ne nange, atin alhai jal tan. Lenboi jong tohmun nei ana hi tah jeh chun phat atamjo a gamchom a um ji ahitan. A service a soti amu pet ahi jeh chun in a ana um in. Hiche nilhah a chun achangin tapsa a mei oi pumin ana touvin aloi teni khankho ding ana gelgel in. Goulen jong aloipa kom alhung tan, ahung lut in, Golpa, aga ti le Lenboi chu akhanglot jeng in. Akiheija aga ve le agolpa Goulen amu chun alungmit a amu ahisan atahsan pon. Akihei mang kit in ahile avel in, Golpa, kei nagolpa Goulen kahung e, tia ja kit in, akihei kit le agolpa chu insung ahung lut tan. Hiphat chun ahechen tan, adingdoh loi jeng in lhong lai a akikoi jeng lhon tan ahi. Lenboi in jong agolpan Kimi thu imacha ahet lou lai chu ahet chet phat in imacha seidoh ngam tapon. Hiphat chun Goulen in akhut a ahin choi waistcoat chu agolpa Lenboi chu a-ahpeh tan. Golpa, nakilom val jeng e, kahin chothem nalom lom e o, atin. Agolpan la akipa ji jong hetalouvin alunga agolpa chu apolal lheh jeng tan. Apetpet chun touman lou leuvin Goulen in Kimi te in lama che ding asom tan ahile agolpa akitipdoh jou tapon. Ajo jonan alung phamo leuvin adong tan, Golpa, Kimi damdam a hinalou ham? Hung tangem, a in uva gache hite, ven ama peh ding, adei ding tah gift khat kahin choi je, atin apon choi chu avetsah tan. Hiphat chun Lenboi in agolpa chu alungset behseh jeng in akoi in, Ahipoi agolpa, tujan keiho in a geh jeng hite, ol in athu nahil nange, an hi nephot hite, atin an anehpeh tan ahi. Goulen jong amaisu ajat chom pan tan, apao nom tapon, an aneh jou lhon chun agolcha lhon in akihou phei lhon tan, apute in lama ahung lhon in Goulen in von akikhel in, chomkhat api apute toh akihoulim un, aputen jong ana kipapi lheh jeng un. Chuin apute koma phalna ahin kithum in Lenboi te in lama geh din ahung lhon tan. Lampi ahin jot pum lhon chun agolpa chu Kimi thu adong adong jeng tan ahile, agolpan, In ilhun tengle ol in seina hite, atin. In alhun lhon in lupna kisem lhon in alum lhon tan, Lenboi in Kangpokpi jona kholai lenga ahung lhon a chu ahin panin ban neitah in ahin sei tan. Athu jouse chu neokhat cha sei hei umlouvin asei soh kei tan ahi. Jing hapta Wednesday. Kho akitep nau phat chu hiding ahitan, ima jouse akigon chai chu ahitai, ati tan ahi. Chuphat chun Goulen jong alupna a konin athoudoh in lhonglai a akumlhan, apeng jah jengin chuin akhup dinin chapang bangin hahkai in akap tan. Agolpan aumchan chu ave jou pon, alhep vangin alhem jou tapon. Akipasal sah tan vangin ama jong amit a konin anap ahung long, sorry, amit a konin alhi ahung long lha tan. Chomkhat jouvin ahung toudoh lhin apao nom beh um talhon louvin, nidan khat sanga sao jo thipchan in atou lhon tan. Alunglhon akituh jou hamham lhonin, ajo jonan Goulen ahung paodoh in, ibailo ding ham golpa, asingsung phatsahna chu Pathen phatsahna ahi maije, ahin ti tan ahi. Chuin jan nidan 12 ana hitan, amani jong alum kit lhon tan ahi. Ahivangin Goulen chun jan imut jeh jong hetalouvin alung gelgel nan kho ana vah tan. Jingkho ahung vah chun amani jong thilpeh ding chu achoi jin Kimite in lam ajon lhon tan. Kotphunga ading den lhonin, alut ngam jo sang aum lhon tapon, ajo jonan kot akiu lhonin, Hepa, henu, kahung lut thei lhon ding ham mo, ati lhon tan. Chuin Kimi naonu in kot ahung lhonin alut lhon tan ahi. Kimi nu le pa in jong kidang satah in kiphalam tah in phat chomkhat setpi thipchan in ana veden lhonin, chujouvin chibai akibolun atouvun akihoulimun, athuchen ijakai ahet lhon ahitah jeh chun Kimi hoiya um em tia dong ngam pen um talouvin, thu dangdang a amaho akihoulim jo tauvin, Kimi pa in jong Goulen Bible sim dan ho mabana dinga kigotna thu ho po adongin, Kimi in a room langa kona Goulen o ajah chun akindot jengin, mu la amu nom ahinla amu ngam talouvin hung pot ding akisah a kot vangkah a kona Goulen aga mu chun, akilhah ani uva a letter sut akitepna thu ho chu ageldoh in, alhase valin akap kit tan. Chuphat in kakitepna subulhing joulou kahitan. Tunia hi kalungset penpa le mi jouse maiya jumna toh ding kahitai tin, alungna behseh in window ahongin, kasoso soh tange tin akichom lha got tan ahi. A inu chu adan ni ahin, a room window a kona tol chu asanga sang chu ahi. Akimanchah chu anaonun ahet phat in apeng jah jengin anu asamin gangchel in asei tan ahile, Goulen in ajatan koima dong man sese louvin, kot alho hong tho in room sunga achom lut in, achop toh amat atho jeng tan. Akhut veilam a tuman na anei in ahile, hitichun ahin le kailut tan ahi. Chuin Kimi jong jachat tah in Goulen le anu apa mai jong ve ngam louvin amai akisip lha in akap lha jeng tan. Chuin Goulen in jong a-angkoi in alhem tan. Alhep lungdam phat in a gift chu aladoh in, Boi, kei jeh a lung olmo lou jen in, ven, henu le hepa nasen natoiya pat a, nopni dania nahin khoukhah lhon a, tunia keng nei thei chana na um hi, hiche kalval a hamphatna hoiya kilah tah ding ham? Boi, Pathen in apha ding joh a eigonpeh lhon hinte. Isingsung lunglhaina joh chu kilhen mai ta hite. Ven, nalungset pen na u Gou in, mabana hinkhoa chah le naova naphat theina ding, nadam thei a Pathen malsomna tamtah nadon tou jing theina dingin hiche hi kahin choipeh e tin, ponve chu ape tan, Kimi jong ajachan ala ngam tapon ahi. Chuin Goulen in pon chu alengkouva abanpeh tan, chuin Kimi jong olchan ahung paodoh in, He u Gou, nang banga lunggel them ding leiset chunga kamu ding katahsan tapoi. Kalungset behseh jeh in kum tampi na o khatvei cha kajah khah talou nungin jong nang dingin kana pangdet jinge. Hinlah ichunga thil hung lhung ho hi kana pel thei hitahlou jeh in sun le jan in nang gelnan lonlhin eina chup jingin, He u, nanaonu keima hi ngaidam chang jou dinga lom hita hih jongleng, nang le Pathen in eingaidam mai lhon tan, nati bangin vangphatnan eijui mai tahen. Nang jong Pathen in phattheina thalhingset in napeh hen, atin alhiso kit in Goulen chu a-angkoi kit tan. Ni thum aum jouvin, Goulen jong in langa kile ding asom tan. Gollhahna chun jaoda tei inge tin agel tan ahi. Ahinlah Kimin alhalo behseh jeh in aum lhung hamham in, kin akichei jin Kimi jong akipui peipei tauvin. Hiche kin nia chun Goulen in alungthim in na asa behseh in, kin a ajao lhung jou talouvin, in a ana kilen alhum tan ahi. Chuin agolpan umdan chu ahethem in agapuijin bazar a avalepi in nilhum keijin aum lhon tan. Kin jouse kichei jouvin Kimi pan alung agelgel jengin, ahile ama le ama akioimo lheh in, Goulen chu aloipa toh a in a akouvin ana nehpin maicham phatah in asempin, Boipu, napa keima chunga lungnop louna imacha nei hih beh in, nanaonu nana lungset dan chu kamit tah a kana mun. Mi kitah le Pathen nei mi nahi jong kamun. Tunin keima nanaonu mela bolpeh thei ding imacha kanei poi. Hijongle ven, kangailutna le nei ngailut nau hi mangda hen lang, ikah uva ngailutna khaogui hi tanda hen. Nanaonu Lhingboi hi hikoma ana um e. Pathen na natohpi dingin kipui tan. Lung-op kaina imacha neilou jenin kanao. Chule napa keiman na Pathen natohna a chan nei inge. Na natohna lhon a kapanpina thei pen dingin hiche chabi hi nape inge, atin. Gari Duster car chabi khat apen. Hichun Goulen chu alungthim in akipah lheh in, ahin hitihin ahin donbut in, Hepa, nachapa nei ngailutna hi kichen tah in kahetai, kakipah e. Ahin ka in lama che ingting, kanu le kapa toh hung kihoutoh masa uvinge. Chujou tengle cha hung om uvingting. Hiche na chu nadei bangbang tah katoh molso joule, nalunga pha nasah dandan chu himai jo hen, atin. Chuin kipah tah in an chu anekhom uvin, Goulen in jong achenna kho ahin jon kit tan. Goulen in jong atima bangin anu le apa koma thu jouse chu aseipeh tan ahile, anu le apan jong pha ana sa lhon in, chuphat in atu abe ho toh ahung kihouto lhon, Lhingboi thum dingin ahung kon tauvin. Khatvei ahung jouvun Goulen anatohna dinga ache phat ahung hitan. Joining report apen, missionary khat in aumtan. A mission field a agam neite paojil toh thon na chu ol ol in atong pan tan. Khangthah lekha them ahi jeh chun pao jong bailam tah in ahe in, nasatah in missionary na chu atong tan. Hiche phat kah lah sunga chun a inkote jong agam kon nau chu alolhing lheh un. Thumvei ache jouvun thil ijakai ana sutup tauvin, kichenna ding bou chu avat tan. A inkoten Goulen aga thuhil un ahile, aman jong phalna ahin kilah in kipah tah in kicheng dingin in ahung lhung tan. Alamkai hon kisonpi leu alungset mama u ahi jeh chun, akin ni uva chun ahung jaopi un thilpeh jong tamtah ahung nei uvin ahi. Alangkhat a agolpa Lenboi in jong agolpa kin ding jeh chun chuti ahin kilah in ahung jaovin, phat chomcha houlimna anei jin agolpa atilkhouvin, anatohna kilhen chu akilhen khel lou dan le leilam phattheina ho sanga lhagao lam phattheina ho amanlut joh dan thu in jong agolpa chu ana tilkhouvin. Hitichun Goulen le Lhingboi jong akicheng lhon tan. Akichen jou lhon in Goulen in atohna mun adalhah sot theilou jeh chun, ani lhon in ache lhon in mission field a aumkhom lhon in, Goulen in Pathen thu alhangsap le in Lhingboi chu a mission school uva ajil kung khat in apangin, hitichun kipah tah in na chu atongkhom lhon tan. Thusim jong hichan chun akichai tan ahi. Lunglut tah in ngailha jouse chunga kipa thu sangtah kahin phong e. Pathen a kingai jing mi chu Pathen in adalha ngaipoi. Nikhat ahilouleh nidang khat le atungdoh in amangcha thotho ve. Leilam phatchomna kineppi gunset ding tina vang ahipoi. Thusim dangdang jong ana ngah jing u hite.